Değerli kardeşlerim, sayın başkanım, başkanlarım, misafirlerimiz, kıymetli hocalarımız, bu basınımızın mensubu kardeşlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, kutlu insanlar, kutlu günün, kutlu yolun, kutlu insanları. Böyle bir merasimi tertip ettiğinizden dolayı başkanımıza, hocalarımıza, sizlere gönülden teşekkür ediyorum. Cenab-ı Hak bu hayırlı günümüzü daha hayırlı, daha bereketli eylesin inşallah. Kardeşler, Dimorta'mız, Üzümören'imiz başından beri ilim ve irfan ocağı olmuş, ilim ve irfan adamları yetiştirmiş, büyük hocalarımız, kıymetli insanlarımızı yetiştirmiş. Şimdi böyle bir günde emin olunuz birçok duaya katıldım ama şu manzara başka, şu hizmet başka, şu güzellik başka. Emin olunuz canı gönülden kutluyorum sizi. Allah mahcup etmesin efendim. Emeği geçen kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Bu programı tertip eden başkanımıza, hocalarımıza, yemekleri yapan kardeşlerimize, herkese canı gönülden teşekkür. Ama en büyük teşekkür kime biliyor musunuz? Şu yeri göğü yaratan Allah'ımıza, şu tabiata bakınız, şu manzaraya bakınız, şu baharın dirilişine bakınız, şu güzel zümrüt yeşilliklere bakınız, yeri göğü yaratan, baharda tabiatı yeniden dirilten Allah'ımızın kudretine bakınız. Asıl teşekkür, asıl şükür, asıl kulluk, asıl ibadet kimedir? Allah'ımıza. Hadi söyleyelim.